Kanan mèó angcè mè kaq dvbā nò lòng mòngkà kaq dini tá lúnshì we tvrà v̄le. Mate lèga 15 taq 21 ciq kèní 28 ciq høq íe. Kanan mèó angcè mè nø chv́ngí dvrukí rvtnø Yesu kaq dì nø kadø rø dvma wà nø, Vkàngpè Dawi pvlí pvlá pè, ngà svng dvshá èzv́ngá. Ngàcè mè nø chv́ngí dvruk nø vtv́ng kèní dvsháe wa nø Yesu kaq rø dø. Inìgø Yesu nø ang kaq tiqkacè gø màtá nò wa nø tá lúnshìe. Wedø tiqkacè gø màtá nò rvtnø yamè nø téwa dvzaqshì nø Yesu kaq røt má nò rvtnø lv́ngdùm nø angó kv́mnøt kaq Yesuí yv̀ng bǿà rvtnø Yesuí ang kaq kadø shø̀n nò ma wa nø, Svmaré mèá, nà kv́mnøt nø tèe, nà èshóng dø nà dvpvt leq í yadaq a lòe. Wekvt angcè mè nø welv́ng íni bana mì wa we Yesuí shø̀n nò mòngkà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Kv́mnøt wa mè nø Gvrayí nøngmaq kaq angó shóngnøt taqkèní èzíshà we chutchv́ng we mòngzø̀l gǿmpaq té lùng we gǿmpaq lòng íe wa mekaq nøngmaq shvngbeí shá lúnshìe. Wervtnø Gvrayí angí kv́mnøt jejú nøngmaq kaq èzíshà rvtnø we kv́mnøt jejú lún we angcǿngcèrì nø Gvray kaq kadvgvp ínìgø Gvray nvng cúnshì we tvrà kaq angí shúngshìe wa kà íe. Angí Yesuí Gvrayí nøngmaq kaq èzíshà we kv́mnøt nø cúnshì we kv́mnøt kadvgvp ínìgø dvzaqshì we Gvray bv̀nlì taq gø shvla we bv̀nlì shvngbe mv́ldv̀mø dvzaqshì nø di we kv́mnøt kaq Gvrayí shúngshìe wa mekaq tiqciq yv̀ng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vníciq yv̀ng nø ya Kanan mèí Yesu kaq rø dø rvtø̀ Yesu nø tiqkacè gø màtá nò wa we tvrà v̄le. Vzv̀ng nø Yesuí wedø tiqkacè gø màtá nò tvrà kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq nøngmaq dvciq yv̀ng gø tiqkvt kvt kadv́ngte vjú røt we ínìgø Gvrayí nøngmaq kaq màtá nò dø nøngmaq vshám we rvtø̀ rì v̄le. Ínìgø jø̀ngjǿng nø wedø Gvrayí nøngmaqó vjú røt kà kaq màtá nò, màtá nò dø í we rvtø̀ taq Gvray nø nøngmaq kaq vna we, Gvrayí nøngmaq kaq mvshúngshì we, nøngmaq røt we kà kaq Gvrayí mvtá we tvrà mví wa kà íe. Nøngmaq dvpvt téwa vjú vl mé kaq Gvrayí zílv́m dvpvt mv̀ng íe. Wedø í we rvtø̀ taq nøngmaqó vjú røt kà kaq Gvrayí nø màtáò dø vshám we rvtø̀ íe. Wemé nø nøngmaq dvpvt vjú téwa vl mé kaq Gvrayí zílv́m dvpvt rvtø̀ íe wa kà shá lúnshì. Vcúmciq yv̀ng nø Gvrayí èzíshà kv́mnøt nøngmaq lún bǿshà rvtnø nøngmaqó kv́mnøt kaq Gvrayí nø kadvgvp ínìgø jámò tvrà rì v̄le. Angpv́npv̀n tvrà taqkèní jámò. Angó mòngkà yv̀ng, angó tvrà yv̀ng, kv́mnøt tvrà yv̀ng kvdv́ngte tiqcà v̄le mvv̄le mé kaq gø jámò tvrà rì kvtkvt v̄le wa mé kaq nøngmaq ya mòngkà taqkèní shá lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m nø ínìgø Gvray mv́ldv̀mø nøngmaq kv́mshì we tvrà té wa í nìnø Gvrayí nøngmaq kaq ya svmaré mèó angcè mè kaq dvbā nò dø nøngmaq kaq gø wedø dvbā nò tvrà v̄le. Nøngmaq røt we tvrà, tvrà shvngbe kaq Gvrayí èmá nò tvrà v̄le. Kv́mnøt yv̀ng nøngmaq vdèí lú nò rvtnø vdè nvng vdè Gvray kaq di we tvrà nø dvgá rìí dvzá rvtnø dvgá rìí nvnggø̀n zí rvtnø Gvray kaq di we tvrà we kv́mnøt mvdv̀m téwa té. Vdè nvng vdè Gvray kaq shúngnøt daqkèní di we kv́mnøt nø dvgá rìí dvzá rò dvgá rìí nvnggø̀n zíò kv́mnøt mvdv̀m téwa té renge wa mé kaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq oqà.